Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, we wan talk about how one Nigerian guy take carry knife, take dey threaten people for street. According to news, this incident happened on the 10th of April 2022. Dem say this Nigerian guy, dem see am with knife. The knife na about 24 centimeter long with about 13 centimeter blade. Dem say e hold the knife take dey disturb passer-by for street, dey threaten dem. Dem say at first, police come, dem try make dem stop am. Dem no fit stop the guy. Dem say later, dem come use stinging spray without effect, make dem take stop the guy. Dem say no fit stop the guy. Dem say later, military come come together, use taser take stop the guy before dem fit catch am, hold the guy. According to news, something similar don first happen for Rome. Nigerian guy too, 36 years old. This one happen on Saturday, 4th of December 2021. Some group of Nigerians wey even dey there, wey that last year own happen for December, send me the video, although I no come talk about am. The same incident, dem try make dem stop am, dem no fit stop am. Even Nigerians wey come dey the background come dey talk say, why this guy go dey behave like this, dey spoil our name dey go. This thing wey dey do so, e no good. Before police come fit gather hold the guy. I no know whether these people dey under influence of something or whether dem dey okay, dem dey medically okay. But all these things wey we dey do so, wey some Nigerians dey do, na im most Italians dey see, wey dey talk say Nigerians no good. Salvini even post am for e Facebook page, say see wetin Nigerian person do. Abeg, my people, the fact say Italian police no dey quick dey react, e no mean say make we dey take advantage, dey misbehave for street. Wetin fear no go let us do for other country. Because this kind thing, if you try am for other countries, you know wetin go happen to you. Make we abeg still dey respect ourselves. Make we still dey abide to the law, the rules and regulations. No mean say make you dey misbehave. Make we abeg, make we amend our ways, make we change, make we dey obey the rules and regulations, make we dey abide to the law of the land. Because all these things wey we dey do so, at the end, e dey affect the innocent ones, the innocent Nigerians na come dey suffer all these things wey be say some people dey do for the country. Thank you and remain blessed.